Enak. Oh, Tenggo. Kita sekarang udah ada di Singapura Beach. Di malam ini kita akan makan lapar cuy. Layak tancap tuh.
Gila. Bismillahirrahmanirrahim. Ini.
hampir. Sudah. Ya, pertama-tama kita memakai mentega Blue Band. Salah ya. Blue Band. Ini apa nih? Nah, Boleh. Istilahnya ya kita. Bumbu. Buka ke bumbu. bermerek Sajiku. Di timur coy. Angus, saudara-saudara. Kita kasih kecap. Kecap harus di Agus. Persekian ini tuh. Oke. Cukup ya? Oke, selesai. Porsi 5 ini. Nah. Sendok nah. Ayo bro. Enak.